Барыгытыгар дорооболорун. Бүгүҥҥү блог плана Айталинлаах Андрей свадьбаларыгар предсвадебная съемка туһунан блог буолуоҕа. Свадьбалар буоллаҕына 27 июля буолуохтаах. Бүгүн буоллаҕына ыам ыйын 31 күнэ. Бу хаарыскалар буолла кинилэр туохтаахтар? Пригласительныйга туттуохтаахтар. Вот, ол иһин бүгүн түһэбит, онно на днях билэн буолуохтаах. Всем приятного просмотра. Кстати, ставьте лайки. Короче, Байкал оҕуста кэллибит бүгүн. Съемка онно буолуо. Киситээскэ. Онно олохтоохтор бааллар. Ханна Привет, Кирилл. Ровный Вот, Байкалова еще Стохпут. Обзор, обзор, короче, убыгерді. Иккис этээс детская чаевая теме. Типа под камин и не под, да? Умай турабын. Аа, дии. Манна манна короче. Манна стуктаахпыт билигин. Чагамаата Чөккөй бута. Маннык көрөн баһытаан. Здрасте. Здравствуйте. Привет. Привет. Хайа? Хайдахтый? Чэйбит атахпын. Маннык атахтаах. Хайатын? Атахпын үргүрүккүрүн диэн. Ээ, да. Привет. Блог буолтурар. Бүгүҥҥү съемка туһунан. Дорогая на ютубе. Тырха, иккискэ тахыха. Стоим, стоим, стоим. Давай, муннугутун холбоон эрэ. Мана тахсыахха Чуть налево тахыахха. Өссө таҕыс. Прям бу манна тахыахха наада. Өссө барыахха наада. Өссө назад бар. Во, инник. Ага. Маннык буолуохтуна. Эн булахан тайаан кырдык. Маннык тиба халдаан көрөсүнэ. Үөһэ түстүбүт, чубайдык. Мыналара түһэн эбит. Ол да красота дии. Чубай закат болар ол бүгүн. Дай съемка. Так, мы прям пустим. Ага. Теперь и бардут. Давай, күнү көрө хара. Күнү күнү көрө. Короче, биһи Байкалова устун бүттүбүт. Онна тыа бардыбыт. Хас буолар чаһы? Көстүн да? Ага, Саңар. Где-то хасхын түһэн алаапты би? Эттен аты. Аттан час. Ровно, да? Ровно час үстүбүт. Чуэтик бөлүнэммиттэр. Молодецтар. Здесь второй ел турар. Иманан ажы түйөкпүт да. Мен тутуабым да хәки. Ключевая закат болнырыр как раз. А, короче, кис локация айылға лиманны типа кыратык пикник курдук болуға. Вот. 5 минут от города дейін да. Оны же маннык. Поляға кэлбит. Чистое поле. Он, ол, ну, уу таһыгар баран эбит. Комаров хватает, но терпимо, да? Да. Бу курдук. Короче, төһөрө-төһөрө хааман иһэбин ол иһин маннык таким полный. Бу. Барыта миэхэ туттаран бараннар хааман иһэллэр чувак. Ыллаан ылыы. Бу мантан, мантан, мантан үһэтин. Аха. Просто манны көр. Наһаа муннуй маннык хайаама. Аа, чусуйдар. Айтылара көрөхүн хайа кырды. Вот, чевай. Трут, трут, трут. Чарай бардыт. И, короче, сәттей хаалаапыт е. Уже үс час скөтүрген. Наадыргын дии. Ты хыбай бу мен маннык ааһарды. Хыбай мен маннык ааһар бу час. Нырыгар бөлөмнөмикит пың бүтэ. Биир күн иһинэ. Эн түннүк ааһар. Хайдай хыбай ба билем. Үчүгэй. Где-то икки хаалды да? Ага. Даже меньше. Кыра 27-го. Бүгүн күй? А. Дьэ мантала сүүрээһин көтөбүн саҕаланар. Начо хайын кэлбит. Раз, раз, раз. Съемкалаан бүттүбүт. Чаһы ровно уон аҥаара ааста. Где-то бу съемкаҕа барыта үс час курдук бириэмэ ааста. Куораттан хаҕалаан айылҕаҕа чугастыы. Үчүгэй баай съемка ааста. Молодежоннар бэйэлэрин өттүлэриттэн инициатива баар буолан киһи үөрэ-көтө маннык легкости түһэрэр диэххэ сөп. Вот. Уонна перцовайный съемка эбиһээт наада дии саныыбын маннык вайблаары сылдьар дьоҥҥо, потому что перцовайный съемкаҕа киһи билсэр, көрсөр, холобур, молодоженнар уже камера иннигэр бэйэлэрин комфортно чувствуйдуур буоллар, ол барыта ХВБ күн чувайда көстүөҕэ. ХВБ күн кэлэн спокойно оннук как друзья көрсөҕүм бу. Уонна видеоны до конца көрбүккүтүн иһин махтал. Маннык курдук видеолар өссө баар буолуохтара. Лайкта туруорун, подпискаланын. Уонна таныгыс эфиргэ көрсүөххэ дылы.